Komunidade timoroan iha Évora, Portugal, despedida ona restus mortais preladu sira atu translada ba Timor-Leste. Hafoin selebra misa despedida agradesimentu nian ba Igreja Portugal, komunidade timoroan sira iha Évora, Arsebispu Metropolitanu de Évora, Dom Francisco José Faria, halo ona despedida ba restus mortais preladus timoroan na'in-tolu, hodi kontinua translada mai Timor-Leste. Preladus timoroan sira Dom Jaime, Dom José no Monsenhor Martinho Lopes sai husi Igreja Katedrál Espírito Santo Évora, Portugal, dudu husi ekipa ajénsia ne'ebé governu kontrata hodi halo preparasaun translada mai Timor-Leste, ne'ebé tuir ajenda sei to'o iha Timor-Leste iha loron 1 fulan Setembru. Sira-ne'e sai husi Katedrál Évora, akompaña husi reprezentante Konferénsia Episkopál Timorense, Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, padres, madres no sarani sira, ba iha kareta funeráriu nian, hodi transporta ba Lisboa no kontinua mai Timor-Leste. Bainhira restus mortais preladu na'in-tolu to'o iha Dili, husi parte governu mak sei organiza no simu, hahú husi aeroportu, liuhusi onra sira, no sira lori mai entrada Uma Laku nian, molok tama ba fatin esplanada, hodi entrega ofisiál ba igreja, hafoin hodi halo prosisaun ba iha fatin esplanada Tasi Tolu nian. Aleinde ne'e, atividade misa, venerasaun no reza tersu ba kada parókia ba Bispu Dom Alberto Ricardo da Silva nian, to'o iha loron 30 fulan Agostu. Iha loraik sei hatama urna Dom Alberto nian ba iha kaixaun, hafoin sei halo velada ikus nian. Iha loron 31 dadeer, sei iha misa no hafoin de misa, sei halo prosisaun hodi lori Dom Ricardo nia restu mortál ba Tasi Tolu, hodi hein restus mortais preladus na'in-tolu nian, husi Portugal, to'o mai iha loron 1 fulan Setembru, nune'e sira na'in-haat nian, hodi konsentra hotu iha Tasi Tolu. Dom Jaime Garcia Goulart, administradór apostóliku Dioseze Dili, husi tinan 1941 to'o tinan 1945. No sai bispu dahuluk iha Timor-Leste, husi tinan 1945 to'o tinan 1967. Dom José Joaquim Ribeiro, bispu koadjutór Dili, husi tinan 1765 to'o tinan 1967, no bispu daruak Dioseze Dili, husi tinan 1967 to'o tinan 1977. Enkuantu Monsenhor Martinho da Costa Lopes nu'udar administradór apostóliku Dioseze Dili, husi tinan 1978 to'o tinan 1983. Dom Alberto Ricardo da Silva, bispu Dioseze Dili, husi tinan 2004 to'o tinan 2015. Haree ba kontribuisaun bispu na'in-haat nian, boot tebes ba iha rai ida-ne'e, nune'e governu hamutuk ho igreja hakarak harii monumentu ida, hodi rekoñese bispu sira, amu-lulik sira, relijiozu no relijioza sira, ne'ebé kontribui ona ba nasaun. Ekipa kobertura, GMN.